Ok, muchachos, por aquí estamos trabajando. Como les dije, hoy voy a estar instalando esta nevera de la marca Bodega, recomendada 100%. Vamos a instalar la base, la bandeja deslizante. Por aquí tenemos algunos de los accesorios, herramientas, taladro. Ya tengo los huecos listos. Le estoy haciendo el video completico para subirlo más tarde, así que estén activos, ¿ok?